Benita on taastusravikeskus, mis asub mõnusas vaikses metsasalus Tallinnast 35 kilomeetri kaugusel. Taastusravikeskuses toimub neuroloogiliste ja lihashaigete taastusravi. Uudsena ka onkoloogiliste patsientide taastusravi. Vastavalt raviplaanile saab klient erinevaid taastusraviprotseduure. Ja Benitas saab klient professionaalset taastusravi, enesekindlust ja julgust edasiseks võitluseks haigusega. Oskusi igapäevaelus paremaks toimetulekuks. Taastusravi Benitas toetab elutahet, mis aitab raskusi ületada.